Seo túisne a dúsáid mo bháis nó a bhí si a sníú. Ní bhacann si leis is mar níl na gúlaí róhaich arthaí. Agus beidir nach bhfuil éon rá leis inis. Ach má chluinnn sibh daoine cant in Gaeilge, is minic a chluinní tú, má bhín beirt a banú a chéalaí mar thumpla, is minic a chluinní tú duine acu rá cén chardal, nó a bhfuil éon chardal agad, agus seo péidir cardaí, nó is bhíoch na daoine a sníú na hola, agus anú ábhaisada a bhíoch a gceist, agus beag nach gcónaí mrá á ddíonú, agus is minic a bhíod siad cúil chaid faoin na daoine anú nach rá deanta lofa sin cardál. Cardál na hola agus cardál faoi beidir de chóirsannaí.